Bia kɛ mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kɛ mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Ki bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. A kiɛ ŋuan actually. Dämɛ yi ciö dhɔaran tɔ lat kɛ rɔ̱diɛ rɛy dhɔaran tɔ. Kɛ jɛn duŋ, ciɛ mɔ cä gɔr guamɔ. Kɛ yi ciö duŋ, nɛ garä duel. Nɛ General Simon Gatwec Duel. Kɛ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ rɔ̱diɛ rɛy dhɔaran kä South Sudan. Especially ciɛ kɛ duŋ a wi̱i̱ ni tɔ wuɔc kɛ rɔ̱diɛn tɛ. Dee ŋuan yɛn kula last diɛn. Kä dɔ̱ŋ bä tuɔk kɛ jɛn walɛ. I̱ ciö nan ruac yɛn kɛ jɛ bä kä social media. Yɛn Nuääri diaal kɛ kui̱ diɛɛt nan ci cop, ci nyuur kä Köpɛ. Ala cuɔr ci nyuur kä Köpɛ. Gua a dɔ̱ŋ canɛ bi lɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. Ku wee mi share message dan. Kä cie min ca lar. Ɛn dɔ̱ŋ bä tuɔk kɛ jɛn duŋ diɛɛt ɛmɔ, ma ci nyuur kä Köpɛ mɔ. Kä bä pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ Nuäärä dan ɛ wän. Jɛn mi dɔ̱ŋ kua diit Ŋundɛ aŋ ti kua ilɛ play kɛ jɛ. Ko tɛk mi ba lar kɛ kui̱dɛ. Ɣän share message dan. Cär mi nɛɛni jɛ ŋot ɛ mäth. Kä moc kɛ tham la lar kɛ dɛn tuaŋ. Thaban. Moc kɛ tham. But mi di̱t jɛn ɣöö share message dan. Ko ba wä jɛ nɛ kɔn dɔ̱ŋ, nɛ kɔn dɔ̱ŋ te jɔɔr te mɛ ti dɔɔ ci te thi̱n gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n te. Bä tuɔk mäth te kɔn kɛ issue ti ŋuan go̱r wä banɛ Köpɛ rɛ mäth. But tuk nan bä tuɔk ni jɛ. Ɛmɛ nan ruac yɛn thi̱n yɛn Nuääri diaal. Kɛ kui̱, bä ben kä duŋ gat duel walɛ. Kɛ mɛ ŋa̱c kɛ kui̱ SPLM IO Kitgwang. La nɛ gat duel. Mi dɔ̱ŋ canɛ ŋuak canɛ kɛ nɛn kä social media kɛ kui̱diɛn. Tɛ mi tɔt mi go̱r wä bä bi la thi̱n walɛ. But mi nhiam, a puc nɛ kɔn kä Pangak mi canɛ bi pa̱r wee. Ɣöö ŋot kɛ kä struggle. Kɛ jɛn struggle te kɔn thi̱n kɔn diaal. Ku dum mi Nuäär ɛ kɛl. A car kɔn ɛ Nuäär ɛ kɛl. Ci ji̱ Pangak cikɛ dee lɛ te rɛy yiër ɛn tämɛ kɛn kärɔɔdiɛn ku struggle. Kɛ tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri kɔn car amat kɛ. Ku la ɣöö canɛ thuŋ lar kɔn nɛy ti ɣöö Nuäär ɛ kɛl. A jɛn kuanɛ lɛ lät a bumɛ. Kɛ ɣöö banɛ rɔ rema̱ny a walɛ ka̱n kä bä, but pan ca kä bä kɛn ji̱ Pangak. Thiaŋ cä jiö, I don't know. Mɛ kualɛ bo̱o̱k ni kä mɛ ko̱o̱k mɛ bo̱k, mɛ ca na bo̱o̱k la tɛk mi bo̱o̱k tuɔɔk run. Tämɛ cär mi thil major thing mi nɛɛnä. Dɔ̱ŋ ŋot ɛ lät ɛn ɛmɔ mëë bo̱k ji̱ Pangak kɛ jɛ. Ɛ dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk. Ɛ tämɛ mi nhiam. Ɛ puc, yɛn Nuääri tɛ nɛy ti ŋuan ti ruac kɛ kui̱ cuɔr ci pɛn kä Akobo. Min kua̱ di̱t, Ŋundɛ aŋ mɛ min kua̱ ilɛ play kɛ jɛ. Tɛ mi tɔt mi go̱o̱rɛ wä bä lar kɛ jɛ thi̱n. Ciɛ wä ca lar ɛ Ŋundɛ, cuɛ wä lar nɔ yɔ, no. Min luɔtdä kɔn Nuääri kɛ kɔn nɛy ti thiek kɛ Kuoth. Kɔn thuk duël kɛl bä mi tɛk kɛ thuk duël ti ca mɛk kɛ Kuoth. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö dee thiek kɛ nyin Kuɔth ɛ määth. Dhɔn Nuäärä ram kɛl. Mëëdan la kɔn a liŋ. Cuɔr mi cɛ pɛn. Mi cɛ pɛn cieŋ. Tɛ mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ cuɔr. La nak ɣɔk mëëdan ɛ gua̱ndɔɔŋnikɔn. Nɔmɔ definite. Mi ci gua̱l la wan mi cɛ röt kɛ wäär, bi diet bɛ yual bɛ wee nɔmɔ a ci tuɔɔk. Tɛkɛ ka̱a̱th ti la tuɔɔk, mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk ba ŋa̱c ɣöö nɔmɔ mɔ ci nɔmɔ tuɔɔk kɛ jɛ mɔ, that mean ɣöö tɛkɛ mi bi tuɔɔk. Kɛ kui̱ wec Nuääri, mi tɛkɛ di̱t Nuääri ti kɔn la ruac. Ɛ kɛ ruac. Kä ɣöö mɔ dee tuɔɔk kä Akobo dɔ̱ŋ cɛ dee lɛ tuɔɔk. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛn tämɛ te kɔn kɛ information. Ci ɣän pan ca la lär ɛ ɣöö nɛnɛ kä mɛ cɔal i̱ Lil Kuaŋɔlɛ. The so-called government cɛ kuän cɛ tuɔɔk kɛ deth kä area ni. Kä cɛ Murleni, ca na inform kɛn bä kɛn Murleni. Ɛ ɣöö nɛ kiɛn tämɛ ca kɛ tuɔɔk kɛ ka̱p. Ci mɛ ka̱p kɛ Tɛɛt. Ku Tɛɛt mëëdan ri̱wdiɛn ka̱p kɛ nikɛ. Ci mɛ ka̱p kɛ Tɛɛt, kä ka̱p kɛ Abushok. Tëë ci kulɛ ben ni mɛ ci kulɛ ben kä Nasir. Kä tha̱a̱ŋkiɛn tɔ̱n ci wä Pangak. Ɛ tämɛ nɔmɔ wa jar lɛ rɔɔd ni rɛy Murle. Kɛl mi go̱o̱rä wä bia keep in mind. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ yɛn ji̱ Akobo. Gɛɛr ɛ ɣöö thaacni tɔ̱ rɔ nyuɔ̱th kɛ rɔ̱diɛn ni rɛy dhuaar tɔ̱. Dee yɛn ɛ ŋa̱c bä mëëdan. Kɛ yiër ɛ ci wä. Kä Gambɛlɛ tɛ cuɔr mi cu pɛn thi̱n ni. Mëë ci cuɔr pɛn, cuɔ na jiök wur nan cual a pal. I̱ tɛkɛ mi bi tuɔɔk nɔmɔ puc inɛ cɛ bi tuɔɔk ɣöö cuɔ nɛ kɔn i̱ ŋuan. Cuɛ te ti ŋuan ti jiäk ti cu tuɔɔk kä Gambɛlɛ. But we wish ɣöö Akobo thil mi dee tuɔɔk thi̱n. Ku la wä la lar kɛ jɛ ku la luäk kɛ jɛ. La luäk kɛ jɛ kɛ ŋa̱t däŋ kɛ gaŋ. Akobo ŋäc kɔn diaal ɛn tämɛ after Pangak. Akobo ɛ next. Akobo is next. Ŋäc kɔn ɛ. A ɣöö after Pangak, Akobo ɛ jɛ next target kä kumɛ, the so-called kumɛ. Ɛn jɛ nɔ. The so-called kumɛ, gar Akobo kɛ next target. Mi nyuɔk kɔn tha̱a̱ny ti cärkɛ Kuoth, ti cärkɛ tɔrɔ. Dɔ̱k dee ra wee tɛkɛ politic mi a lɛ rɔɔdɛ ni kä Akobo. Ɛn politic ɛ wuɔc kɛ kuäärɛ. Kä ca accept Puɔ̱u Nyaŋ, kä kɛ next day, ɛn pa̱r kulɛ nan ɛn ko̱ tɛ ruany bä kulɛ wä lat kɛ kui̱dɛ ni walɛ. Ɛn pa̱r kul, ɛn dɔ̱ŋ, ɛ jɛn i̱ cɛ gua̱a̱th SPLM-IO Riek Machar cɛ lɔ naŋ. Kä cuɛ anɔn, ɛ tek, ɛ ɣöö cɛ na woc, including dholi Akobo, ciɛ pal may ram mi kɛl mi ci ciöt jɔɔy, kä nɛy di ca woc kä nɛy nyɛ ja̱ny. Tɔrɔ mi ci wec guiy kɛ mi ku wala together, deri yɛ ŋa̱c ɣöö there is something mi lɛ rɔɔdɛ. Ku la ɣöö kɔn min kualɛ lat ɣöö kɔn Nuääri, kɛ kɔn nɛy ti te Kuoth kui̱dan. Tha̱a̱ŋ gua̱thni la tɛkɛ tha̱a̱ŋni ti nyuɔ̱k rɔ̱diɛn ɣöö yes nɛmɛ, tɛkɛ mi bi dhil tuɔɔk. Ɣän i̱ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Akobo kɛ whatever ma bi tuɔɔk ma ci Kuoth nyuɔ̱k kɔn. Kä dee kɔn a ɣɔn bä yɛn ji̱ luaak Kuɔth Ŋundɛɛŋ, kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth Gatdɛ Mary ni Gatdɛ Yecu, kɛ yɛn ji̱ Mamet. Ɣän i̱ lath a wi̱cdun thi̱n bä. Pla ɣöö yɛn Nuääri bä ci special yɛ yɛn ji̱ Akobo. Ŋa̱c jɛ ɣöö mi bä ti cärkɛ tɔ̱rɔ̱. A wi̱cdun a ti cuŋä.